Au déclin de l'ombre, lorsque l'âme de la forêt retient son souffle, la mémoire se fait voix. Masapoe, Masapo, Masapoe, Masapoe, Oyokani. Salut et bienvenue dans ce nouvel épisode de Masapo, le podcast qui vous guide au cœur sacré de l'Afrique ancestrale, bien au-delà du voile du temps, là où chaque mot est un souffle d'esprit et chaque récit un pont entre les murmures des ancêtres et la lueur du feu rituel. Moi, c'est Fabrice Bakebezola et je serai votre guide tout au long de ce merveilleux voyage. En proverbe wolof dit « La patience est l'escalier du succès ». L'histoire d'aujourd'hui s'intitule « La fête de Moussa » et il nous vient du Sénégal. Écoutez bien, écoutez. Cette histoire vient de loin. Elle sent la poussière rouge et le feu de bois. Elle parle de 10 filles, d'un prince et d'une petite qui ne savait pas encore qu'elle était extraordinaire. Dix filles allaient cueillir des figues. 10 filles. Elles riaient comme des pintades au matin, chantaient à gorge déployée, les pieds dans la poussière, la tête dans les nuages. Et dans la tête de chacune, devinez quoi? Le même rêve, la même image qui revenait encore et encore. Ce soir-là, ce soir-là, le plus beau des soirs, Moussa le fier, le fils du roi, dont la seule réputation faisait battre les cœurs des jeunes filles plus vite que les tam-tams, offrait une fête à son peuple. Toutes iraient en pagne fin aux couleurs de perroquet, et chacune portait au fond du cœur ce petit secret. Vous connaissez ce feu-là, l'espoir que Moussa prendrait sa main parmi toutes les autres, et la choisirait pour épouse. Mais voilà, il y avait parmi elles la plus jeune, la plus douce, la plus naïve. À l'ombre bleue du grand figuier, dont les racines ressemblaient à des vieux sages assis, les 9 grandes se retournèrent vers elle, avec des sourires de serpent. Tu ramasses des figues mûres? Ah non. Les figues vertes sont bien meilleures. Et la petite, la pauvre colombe les crut. Elle laissa là les fruits mûrs, dorés comme des petits soleils tombés du ciel, et ramassa les fruits verts, durs comme des cailloux, durs comme la méchanceté. Elle rentra chez elle, les paniers sur la tête, l'innocence dans les yeux. Sa mère la regarda le panier, regarda la fille, et les poings sur les hanches comme 2 calebasses bien rondes, elle dit « C'est là toute ta provision? Décidément, tu es trop sotte. Je veux ici, avant ce soir, un plein panier de figues mûres. Sinon, pas de pagne. Et adieu la fête de Moussa. »
Ces mots tombèrent sur la fille comme une pluie froide en pleine saison sèche. Elle repartit en courant, en pleurant. Ses larmes creusaient des petits ruisseaux sur ses joues et le sentier de brousse, ce sentier qui sentait la poussière rouge et les secrets, la ramenait vers le figuier solitaire. Là, les mains tendues comme des ailes de tourterelle, elle chanta. Figuier, me faut des figues pour un pagne pour la fête de Moussa. Dieu, pourvu que j'y sois avant qu'elle s'achève. Et imaginez, le figuier lui répondit, de cette voix qui ressemble au froissement de vieilles feuilles sèches. Moi, ma fille, me faut de la bouse de vache. Va m'en chercher, reviens, et je te donnerai ce qu'il faut à ta mère. Bon, de la bouse de vache, ce n'est pas ce qu'il y a de plus élégant pour aller à la fête. Mais la fille ne discuta pas. Elle courut à l'enclos, là où l'air chaud et lourdement humide sentait la paille. Et aux vaches, aux flancs luisants comme de bois d'ébène, elle chanta. Vache, me faut des bouses pour des figues pour un pagne pour la fête de Moussa. Dieu, pourvu que j'y sois avant qu'elle s'achève. Les vaches levèrent leurs grands yeux, ces yeux qui ont l'air de connaître tous les secrets du monde, et répondirent. Fille, à nous il faut de l'herbe, des pousses de jonc, va nous en ramasser. L'herbe, chers amis, il fallait de l'herbe maintenant. La fille courut encore, ses petits pieds martelant la terre rouge jusqu'au grand champ où l'herbe dormait, assoiffée, couchée comme un vieux tissu de laver. Et elle chanta. Grand champ, me faut de l'herbe pour des bouses pour des figues pour un pagne pour la fête de Moussa. Dieu, pourvu que j'y sois avant qu'elle s'achève. Les herbes murmurèrent entre elles comme des femmes au puits et répondirent. Il nous faut de l'eau de rivière fine. De l'eau. Vous voyez comment ça marche, une chose après l'autre, une porte après l'autre. Mais la fille ne s'arrêta pas. Elle chercha l'arbre qui touche au ciel, et cet arbre dont le tronc est si vieux qu'il se souvient du premier matin du monde. Elle se retrouva à ses racines, petite comme un grain de mil devant la montagne. Et elle chanta une dernière fois de toutes ses forces. Dieu, me faut de la bruine pour l'herbe, de l'herbe pour des bouses pour des figues pour un pagne pour la fête de Moussa. Dieu, pourvu que j'y sois avant qu'elle s'achève. Dieu ne demanda rien. Il sourit, peut-être derrière ses nuages, et il donna de la bruine. Cette bruine fine et douce comme un murmure de bénédiction. Le champ donna l'herbe, les vaches donnèrent leurs bouses. Le figuier s'inclina et offrit ses fruits. Des figues gonflées de soleil, violettes et dorées, belles comme de bijoux de reine. La fille rentra chez elle, le panier plein et le cœur plein aussi. Et sa mère alla derrière la maison,
farfouilla et revint avec un haillon poussiéreux, trouvé au fond de l'oubli. Vas-y, voilà ton pagne, il pue. Emporte-le et va à la fête de Moussa. Voilà, c'est tout ce que la mère avait à lui donner pour ce soir-là. La fille s'en alla donc, enveloppée dans ce chiffon qui sentait la honte. Les yeux mouillés comme la terre après l'orage, la bouche tremblante comme une flamme dans le vent. Mais le cœur, lui, ne voulait pas lâcher. Et c'est là, chers amis, que le conte bascule. Écoutez bien. Au bord du chemin, il y avait une hutte bancale, penchée d'un côté comme un vieillard fatigué, et devant le seuil, une vieille femme, aussi ridée que l'écorce du baobab, aussi immobile qu'un esprit de brousse. En voyant venir la fille, elle tendit la jambe en travers du sentier. Une jambe sèche comme une branche morte. Vieille mère, pardon, laisse-moi le passage. Où vas-tu donc, petite? À la fête du soir, la fête de Moussa. Va ton chemin, petite, va. 10 pas, la fille fit 10 pas quand l'étrange vieille femme la rappela. Hé, petite, reviens. Elle revint sans un soupir. Attise mon feu, je crains qu'il ne s'éteigne. La fille remua des braises avec des gestes doux de femme qui sait ce que le feu mérite. Elle glissa de la paille entre les bûches, et le bois crépita comme des applaudissements, les flammes bondirent, vives et reconnaissantes. Mais la jambe se rallongea à nouveau. Vieille mère, pardon, laisse-moi le passage. Va, petite, va. 30 pas cette fois, lorsque soudain, Hé, petite, fais cuire pour moi un bol de mil. J'ai faim. la fille fit cuire le mil. Une fois le plat prêt, la petite s'en alla lorsque, une fois de plus, la vieille lui barra la route. Vieille mère, pardon, laisse-moi le passage. Va, petite, va. 50 pas, et encore la voix de la femme retentit dans le bois. Hé, petite, reviens à moi. Et là, sans un mot, la tête basse, la fille fit demi-tour, docile comme l'eau qui suit toujours le chemin qu'on lui donne. Puise de l'eau, chauffe-la dans la grande bassine, et quand elle sera prête, tu prendras la serviette blanche et tu me laveras le dos de haut en bas. La fille s'exécuta. Elle puisa l'eau, la chauffa jusqu'à ce qu'elle chante dans la bassine, la versa doucement sur ce dos ancien, ce dos couleur de bois, prit la serviette blanche et se mit à frotter. Et alors, quelque chose d'extraordinaire arriva. Le vieux dos se fendit comme une figue mûre. Petite, que vois-tu? Je vois un trou profond entre tes deux épaules. Et encore, que vois-tu? Je vois au fond du trou des habits magnifiques. Alors, choisis ce qui te plaise. Et pars-toi, ma fille. Il faut que tu sois belle ce soir. Belle pour la fête de Moussa.
la fille s'habilla, et ce fut comme si la nuit avait posé ses plus belles étoiles sur ses épaules. Elle courut jusqu'à la fête, légère, lumineuse. Quand elle apparut, les musiciens se turent, les tam-tams retinrent leur souffle. Les gens se regardèrent bouche ouverte. Et le prince Moussa eut les yeux emplis d'elle, comme un ciel vide qu'une seule étoile suffit à remplir. Il s'avança, il traversa la foule, et il prit sa main, cette main qui avait puisé l'eau, attisé le feu, cueilli les figues dans les larmes. Il la prit pour épouse. La petite devint alors la femme de Moussa. Et les tambours se taisent, le feu s'éteint lentement, mais la voix des contes ne s'endort jamais. Chers amis, merci d'être restés à mes côtés près du feu. Si ce voyage vous a plu, ne le laissez pas se perdre dans le vent. Suivez Massapo, laissez-moi un commentaire, partagez ce récit avec ceux que vous aimez, et si vous le pouvez, soutenez-moi en cliquant sur l'un des liens dans la bio, car chaque geste, si minime soit-il, est une étincelle qui maintient vivante la voix des ancêtres. Avec vous et grâce à vous, Massapo pourra continuer à offrir ombre, sagesse et espoir. À la prochaine histoire, sous un ciel constellé d'étoiles.